ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯃꯛꯇꯗ ꯍꯦꯂꯤ ꯃꯩꯁꯅꯥꯝꯅ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯇꯥꯍꯟꯖꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯌꯨꯉꯥꯎ ꯊꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯌꯨꯗ ꯆꯣꯞꯄ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯈꯥꯔꯣꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯥꯔꯣꯕ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯌꯨ ꯊꯛꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯌꯨꯝ ꯄꯥꯜꯂꯦ, ꯃꯆꯥꯅꯨꯄा ꯑꯃꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒ ꯑꯅꯤ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯥꯔꯣꯕꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯏꯕꯦꯊꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯕꯦꯊꯣꯏꯁꯨ ꯂꯩꯁꯥꯔꯤꯉꯩꯗ ꯃꯁꯛ ꯃꯆꯨ ꯐꯅ ꯅꯤꯡꯊꯤꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯊꯥꯏꯅꯒꯤ ꯏꯕꯦꯊꯣꯏꯗꯨ ꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯒꯗꯨ ꯏꯃꯛ ꯃꯛꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯏꯕꯦꯊꯣꯏ ꯁꯥꯎꯔꯞ ꯇꯧꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ ꯍꯥꯏꯔꯤ, "ꯀꯔꯤ ꯌꯨꯝꯕꯥꯜꯅꯣꯕ ꯁꯤꯕꯣ? ꯏꯃꯥꯅ ꯄꯣꯛꯄꯗꯒꯤ ꯊꯦꯡꯅꯖꯗꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯏꯕꯨꯡ ꯏꯄ꯭ꯋꯥ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔ ꯄꯣꯠꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯣ ꯃꯥꯗꯧꯅ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯧꯗꯦꯕ꯫ ꯍꯟꯗ ꯍꯜꯂꯛꯈꯤꯁꯅꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ." ꯏꯕꯦꯊꯣꯏꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯍꯜ ꯃꯉꯥꯜꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯏꯃꯥ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯕꯕꯥꯗꯣ ꯅꯪꯅ ꯆꯩꯕꯗ ꯈꯨꯗꯤ ꯊꯤꯔꯝꯃꯅꯤ꯫ ꯉꯥꯛꯇ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯌꯨꯕ." ꯏꯕꯦꯊꯣꯏ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯆꯩꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, "ꯍꯩꯄꯥ ꯁꯥꯕ ꯑꯉꯥꯡ, ꯅꯪꯅ ꯀꯔꯤ ꯈꯪꯉꯤ? ꯅꯣꯏꯗꯤ ꯅꯄꯥꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯈꯪꯉꯝꯃꯣꯏꯅꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯌꯨ ꯀꯥꯏꯅ." ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯏꯕꯦꯊꯣꯏꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯏꯔꯥꯏꯂꯩꯃꯗꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯀꯧꯔꯒ ꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯕꯦꯊꯣꯏꯁꯨ ꯁꯥꯎꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯅ ꯀꯧꯔꯛꯂꯤꯕꯗꯨ ꯐꯖꯅ ꯈꯨꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯠ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯅꯣꯏ ꯅꯄꯥ ꯇꯧꯔꯕꯣ? ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯇꯦ ꯏꯃꯥ ꯏꯃꯥ ꯏꯃꯥ, ꯀꯔꯤꯅꯣꯕ ꯅꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ?" ꯃꯉꯥꯜ ꯃꯆꯜꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯁꯠ ꯄꯝꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ, "ꯏꯆꯜ, ꯏꯃꯥꯁꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤꯅꯦ ꯉꯟꯇꯥꯅ ꯂꯥꯏ ꯇꯣꯡꯕ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯧꯔꯨꯅꯨ, ꯂꯥꯏꯐꯥꯎ ꯆꯨꯝꯃꯔꯣꯏ." ꯏꯕꯦꯊꯣꯏꯁꯨ ꯏꯁꯧ ꯂꯥꯡꯗꯨꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ, ꯈꯥꯔꯣꯕꯁꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅꯁꯨ ꯐꯠꯇꯦ꯫ ꯌꯨꯝ ꯄꯨꯒꯗꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯥꯅ ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯟꯕꯗꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯨꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯛꯂꯒ ꯂꯩꯔꯒꯕꯨ ꯀꯔꯝꯕ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯐꯖꯕ ꯈꯣꯟꯗꯥ ꯊꯥꯔꯛꯇꯣꯏꯅꯣ? ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯕꯦꯊꯣꯏꯁꯨ ꯃꯊꯣꯡ ꯃꯔꯝ ꯈꯪꯗ ꯏꯁꯧꯗ ꯄꯪꯂꯥꯡꯗ ꯂꯥꯡꯏ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯋꯥꯏꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯈꯛꯅ ꯈꯥꯔꯣꯕꯒꯤ ꯅꯥꯛ ꯌꯦꯠꯇ ꯉꯥꯛꯂꯒ ꯆꯤꯡꯕꯣꯏ ꯊꯥꯡꯕꯣꯏ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯥꯔꯣꯕꯗꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯊꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ꯫ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕꯗ ꯑꯄꯟꯕ ꯂꯩꯇꯕ ꯃꯔꯩ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯈꯠ ꯈꯠꯇꯅ ꯂꯩꯔꯦꯡꯒꯗꯤ ꯐꯥꯏꯔꯞ ꯇꯧꯔꯒ ꯃꯥꯕꯨ ꯅꯥꯛ ꯌꯦꯠꯇ ꯉꯥꯛꯇꯨꯅ ꯁꯦꯟꯅꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯔꯤ, "ꯏꯅꯥꯎꯁꯥ, ꯅꯣꯏꯕꯨ ꯑꯩ ꯊꯥꯗꯣꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ꯫ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯉꯥ ꯅꯩꯕꯒꯨꯝꯅ ꯅꯩꯈꯥꯏ꯫ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ." ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ, "ꯍꯣ ꯇꯥ ꯈꯥꯔꯣꯕ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯥ ꯈꯥꯔꯣꯕꯅ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯅꯩꯃꯟꯗꯅ ꯉꯥ ꯂꯥꯡꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯊꯣꯛꯂꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯅꯅꯦ ꯌꯥꯔꯦ, ꯉꯁꯤꯗꯤꯅꯦ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯏꯔꯦꯟꯖꯅ ꯄꯣꯊꯥꯔꯒ ꯂꯩꯕꯤꯔꯣ." ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯂꯥꯡꯅꯔꯤꯕꯗꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯇꯥꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯏꯕꯦꯊꯣꯏꯅ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯊꯅꯝꯂꯒ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯥꯔꯣꯕꯅ ꯍꯥꯏ, "ꯏꯅꯥꯎꯁꯥ, ꯅꯣꯏꯅ ꯑꯩ ꯄꯨꯔꯛꯏꯁꯤ ꯀꯔꯥꯏꯗꯅꯣ? ꯑꯩꯁꯦ ꯑꯝꯇ ꯊꯥꯗꯣꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ ꯅꯣꯏꯕꯣ." ꯏꯕꯦꯊꯣꯏ ꯁꯥꯎꯔꯞꯅ, "ꯍꯣ ꯅꯪ ꯄꯨꯔꯛꯏꯁꯦ ꯁꯔꯒꯒꯤ ꯂꯩꯀꯣꯜꯗ꯫ ꯌꯥꯔꯦ, ꯈꯔ ꯉꯥꯎꯕꯤꯔꯨꯔꯕꯗꯤꯅꯦ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯈꯔꯁꯨ ꯇꯥꯕꯤꯔꯣ." ꯄꯥꯈꯪ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯅ, "ꯏꯇꯩꯃ, ꯇꯥ ꯈꯥꯔꯣꯕꯁꯤ ꯈꯣꯡꯒꯥꯎꯒ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯦꯒꯥꯏꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯨꯗꯩ ꯑꯃꯇ ꯄꯨꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯣ." ꯏꯕꯦꯊꯣꯏ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯨꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯨꯗꯩ ꯑꯃ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯄꯤꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯄꯥꯈꯪ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯅ, "ꯇꯥ ꯈꯥꯔꯣꯕ, ꯁꯦ ꯈꯨꯗꯩꯁꯦ ꯇꯥꯔꯛꯀꯅꯤꯀꯣ, ꯅꯈꯨꯠ ꯅꯥꯝꯃꯅ ꯄꯥꯏꯌꯨꯁꯦ." "ꯏꯅꯥꯎꯁꯥ, ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯂꯥꯛꯇꯅ ꯑꯝꯇ ꯂꯪꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯨ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯥꯔꯣꯕꯗꯨ ꯃꯈꯣꯡ ꯃꯈꯨꯠꯀꯗꯨ ꯏꯃꯣꯠ ꯃꯣꯠꯂꯗꯅ ꯐꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯣꯡꯅ ꯍꯤꯞꯍꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯥꯈꯪ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯈꯥꯔꯣꯕ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯍꯤꯞꯂꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯕꯤꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯎ ꯈꯣꯡꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯏꯕꯦꯊꯣꯏ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕ ꯃꯔꯥꯏ ꯂꯩꯔꯕꯁꯨ ꯇꯞꯅ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ, "ꯃꯣꯏꯕꯥ, ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ? ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯁꯦ ꯄꯥꯈꯠꯄꯗ ꯂꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅꯅꯦ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯑꯝꯇ ꯍꯤꯞꯄꯤꯌꯨ." ꯈꯥꯔꯣꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯀꯜꯂꯞꯅ ꯂꯥꯎꯔꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯍꯣꯏ, ꯀꯅꯥꯅꯣ? ꯁꯤꯗ ꯋꯥꯊꯤ ꯋꯥꯔꯦꯝ ꯉꯥꯡꯉꯤꯕ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ?" "ꯑꯩꯅꯦ ꯃꯣꯏꯕꯥ, ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯇꯥꯕꯤꯌꯨꯁꯦ." ꯈꯥꯔꯣꯕꯗꯨ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯍꯦꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯍꯧꯅ ꯍꯧꯅ ꯂꯥꯎꯕꯗꯨ ꯁꯨꯝ ꯍꯦꯟꯀꯠꯂꯛꯏ꯫ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇꯦ ꯏꯕꯦꯊꯣꯏ ꯇꯞꯅ ꯊꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯉꯥꯜꯅ ꯃꯆꯟꯅꯨꯄꯤꯗ ꯍꯥꯏꯔꯤ, "ꯏꯆꯜ, ꯅꯪꯗꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯆꯥꯎꯔꯒ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯅꯤ?" ꯏꯔꯥꯏꯂꯩꯃꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ, "ꯗꯗꯥ, ꯑꯩꯗꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯆꯥꯎꯔꯒ ꯑꯆꯧꯕ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯅꯤ." ꯋꯥꯗꯨ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯏꯔꯥꯏꯂꯩꯃ ꯃꯕꯨꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯪꯉꯤ, "ꯑꯗꯣ ꯗꯗꯥ, ꯅꯪꯗꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯆꯥꯎꯔꯒ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯅꯤ?" ꯃꯉꯥꯜ ꯃꯣꯡ ꯍꯥꯗꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ,
ꯑꯩꯗꯤ ꯍꯌꯦꯡꯋꯥꯏ ꯆꯥꯎꯔꯒ ꯕꯕꯥꯒꯨꯝꯅ ꯌꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯌꯥꯝ ꯊꯛꯑꯒ ꯀꯣꯏꯂꯥꯎ ꯂꯥꯎꯅꯤ꯫ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯇꯥꯔꯒ ꯅꯥꯀꯜꯗꯒꯤ ꯏꯕꯦꯊꯣꯏ ꯁꯥꯎꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯕ? ꯍꯌꯦꯡꯋꯥꯏ ꯆꯥꯎꯔꯒ ꯅꯪꯁꯨ ꯅꯄꯥꯒꯨꯝꯅ ꯌꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯌꯥꯝ ꯊꯛꯑꯒ ꯀꯣꯏꯂꯥꯎ ꯂꯥꯎꯗꯣꯏꯕ? ꯃꯉꯥꯜ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩ꯫ ꯏꯔꯥꯏ ꯂꯩꯃꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ꯫ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯗꯗꯥꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯐꯔꯣꯏꯗꯧꯔꯤ꯫ ꯍꯌꯦꯡ ꯆꯥꯎꯔꯒ ꯅꯃꯥ ꯅꯄꯥ ꯑꯣꯠꯇꯣꯏ ꯁꯔꯨꯛꯄꯨꯗꯤꯅꯦ, ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯄꯤꯛꯏꯀꯥꯟꯁꯤꯗ ꯄꯦꯠ ꯄꯦꯠ ꯃꯦꯠꯈꯥꯏꯔꯒꯅꯦ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯄꯅ ꯐꯔꯗꯣꯏꯔꯥ ꯈꯪꯗꯦꯗ꯫ ꯃꯉꯥꯜ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯇꯧꯔꯒ, ꯏꯃꯥ, ꯑꯩꯅ ꯐꯥꯒꯤ ꯇꯧꯕꯅꯦꯕ, ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯄꯪꯁꯥꯎꯗ ꯁꯥꯎꯏ꯫ ꯁꯥꯎꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣ? ꯅꯪꯁꯨ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯋꯥꯍꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ? ꯅꯄꯥꯅ ꯌꯨ ꯊꯛꯂꯒ ꯅꯃꯥ ꯑꯩꯁꯦ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯐꯪꯕ꯭ꯔꯥꯕ? ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯅꯪꯁꯨ ꯍꯌꯦꯡ ꯅꯇꯨꯗꯨ ꯊꯤꯔꯒ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯏꯃꯥꯒꯨꯝꯅ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤ ꯁꯥꯍꯜꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯣ? ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯃꯥꯅꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ, ꯑꯩꯅ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ? ꯅꯍꯥꯟꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯕꯕꯥꯁꯦ ꯌꯨ ꯊꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯅ ꯈꯪꯅ ꯂꯩꯔꯛꯏꯗꯣ ꯏꯃꯥꯅ ꯁꯣꯏꯗ꯭ꯔꯣ? ꯃꯉꯥꯜ, ꯅꯪꯅ ꯅꯃꯥ ꯑꯩꯁꯦ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯎꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ꯫ ꯅꯄꯥꯁꯦ ꯅꯍꯥꯟꯋꯥꯏ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩꯗ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯌꯨ ꯊꯛꯑꯝꯗꯦ ꯍꯥꯏ, ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤ ꯈꯜꯂꯤꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ, ꯅꯪ ꯄꯣꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗꯒꯤꯗꯤꯅꯦ ꯌꯨꯁꯦ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯁꯨꯝ ꯊꯛꯄ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨ ꯍꯧꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯑꯌꯨꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯐꯅ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯈꯔꯣꯕ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤ꯫ ꯏꯕꯦꯊꯣꯏꯁꯨ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯃꯍꯩ ꯇꯝꯕ ꯊꯥꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯇꯞꯅ ꯀꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯣꯏ ꯕꯕꯥ, ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ? ꯍꯧꯒꯠꯄꯤꯔꯣ, ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯦ ꯑꯥ ꯌꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯈꯔꯣꯕ ꯌꯨ ꯉꯥꯎꯕꯗꯤ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯏꯔꯦꯡ ꯂꯦꯡꯅꯤꯡꯗꯦ, ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯞꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯩ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯍꯤꯞꯈꯤꯒꯦ ꯃꯃꯥ꯫ ꯃꯣꯏꯕꯥ, ꯅꯆꯥ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯐꯅ ꯆꯥꯎꯏ, ꯋꯥꯈꯜꯗꯣ ꯈꯔꯗꯤ ꯈꯟꯊꯕ ꯌꯥꯕꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯈꯔꯣꯕ ꯂꯥꯟꯖꯗꯕ ꯑꯃꯒꯨꯝꯅ, ꯍꯣꯏꯃꯤ ꯅꯪꯕꯨ, ꯑꯩ ꯆꯝꯐꯨꯠꯀꯨꯝꯕ ꯑꯝꯇ ꯄꯨꯔꯛꯀꯦꯔꯣ? ꯏꯕꯦꯊꯣꯏ ꯃꯔꯧ ꯂꯩꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯄꯨ ꯀꯔꯤ ꯆꯝꯐꯨꯠꯅꯣ? ꯌꯨ ꯆꯝꯐꯨꯠ ꯐꯨꯠꯇꯧꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯈꯔꯣꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯋꯥꯉꯥꯡꯗꯣ ꯚꯥꯞ ꯇꯥꯏ, ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯋꯥ ꯑꯗꯨ ꯊꯣꯛ ꯁꯝꯖꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯍꯣꯏꯁꯦ ꯌꯥꯔꯦ, ꯑꯩꯅꯦ ꯆꯝꯐꯨꯠꯀ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯥꯖꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯗꯣ ꯃꯣꯏꯕꯥ, ꯇꯨꯝꯕ ꯍꯧꯒꯠꯄꯤꯔꯒ ꯐꯃꯨꯡꯒꯤ ꯐꯤꯔꯣꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯧꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯣ, ꯌꯨꯠꯑꯝ ꯉꯥꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯏꯕꯦꯊꯣꯏ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯈꯔꯣꯕꯁꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯍꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯔꯣꯕ ꯌꯨ ꯊꯛꯂꯀꯥꯟꯗ ꯃꯇꯨ ꯃꯆꯥ ꯃꯊꯣꯡ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯒꯁꯨ ꯌꯨ ꯊꯛꯇꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯃꯥꯒꯨꯝꯅ ꯐꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯔꯣꯕꯅ ꯌꯨ ꯊꯛꯄ ꯇꯣꯏꯔꯤꯉꯩ ꯏꯕꯦꯊꯣꯏꯁꯨ ꯏꯁꯧ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯣꯏꯅ ꯂꯥꯡꯏ꯫ ꯈꯔꯣꯕꯅ ꯌꯨ ꯊꯛꯇꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯏꯕꯦꯊꯣꯏ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯂꯤ, ꯈꯔꯣꯕ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯇꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯉꯥꯜꯅ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯕꯕꯥ, ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯉꯔꯥꯡ ꯌꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯊꯛꯂꯛꯏꯗꯣ? ꯕꯕꯥꯒꯤ ꯃꯉꯥꯜ, ꯑꯩꯕꯨ ꯉꯔꯥꯡ ꯌꯨ ꯊꯛꯂꯛꯄ꯭ꯔꯅꯦ? ꯏꯔꯥꯏ ꯂꯩꯃꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ꯫ ꯊꯛꯏꯗꯨꯕꯨ ꯈꯪꯗꯕꯒ ꯁꯥꯏ꯫ ꯈꯔꯣꯕ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯤꯡꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯪꯏ꯫ ꯏꯆꯥꯇꯣꯝꯕꯤ, ꯕꯕꯥꯅ ꯌꯨ ꯊꯛꯂꯕꯁꯨ ꯅꯈꯣꯏꯗꯗꯤ ꯆꯩꯔꯝꯂꯣꯏꯗ? ꯂꯣꯏꯔꯦꯍꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯆꯩꯗ꯭ꯔꯒꯁꯨ ꯌꯨꯕꯨ ꯑꯐꯕ ꯆꯤꯟꯖꯥꯛꯂꯣ? ꯌꯨ ꯊꯛꯐꯝꯗ ꯅꯃꯥꯟꯅꯕꯒ ꯃꯔꯩ ꯌꯦꯠꯅꯔꯛꯄꯗꯨ ꯂꯣꯏꯍꯧꯗꯗꯅ ꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯛꯑꯒ ꯅꯇꯣꯝꯇ ꯃꯔꯩ ꯌꯦꯠꯆꯗꯨꯅ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯆꯨꯔꯣ ꯂꯣꯜꯂꯤꯗꯨꯕꯨ ꯑꯐꯕ ꯊꯕꯛꯂꯥꯕ? ꯑꯁ ꯃꯃꯥ, ꯅꯪ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯌꯨꯕ, ꯏꯆꯥ ꯑꯅꯤꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯒꯦ꯫ ꯑꯗꯣ ꯕꯕꯥ, ꯌꯨꯁꯦ ꯍꯥꯎꯕ꯭ꯔꯥ? ꯍꯥꯎꯇꯦꯗ, ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯈꯥꯈ꯭ꯔꯄꯣꯠꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯊꯛꯏꯕ? ꯏꯆꯥꯇꯣꯝꯕꯤꯒꯤ ꯋꯥꯍꯪꯁꯤꯗꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯤꯕ ꯂꯨꯏꯗ꯫ ꯆꯨꯝꯕꯨ ꯆꯨꯝꯗ꯭ꯔꯣ? ꯑꯗꯨ ꯈꯥꯕ ꯄꯣꯠꯇꯣ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯎꯗꯅ ꯊꯛꯏꯅꯣꯕ? ꯃꯃꯥ, ꯈꯥꯔꯁꯨ ꯃꯍꯥꯎ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯪꯏ, ꯅꯪꯁꯨ ꯅꯣꯡ ꯐꯥꯗꯣꯛ ꯃꯍꯥꯎ ꯇꯪꯉꯨꯗꯅ꯫ ꯃꯉꯥꯜꯅ ꯁꯠ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯅꯠꯇꯦ ꯕꯕꯥ, ꯏꯃꯥꯗꯤ ꯄꯤꯊꯛꯎꯅꯨ꯫ ꯏꯃꯥꯅꯒ ꯊꯛꯑꯗꯤꯀꯣ ꯕꯕꯥꯗꯒꯤ ꯁꯥꯊꯤꯕ ꯍꯦꯟꯗꯣꯏꯅꯤ꯫ ꯌꯥꯔꯦꯕ ꯃꯣꯏꯕꯥ, ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯗꯨꯗ ꯑꯐꯕ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯇꯥꯛꯄꯤ ꯇꯝꯕꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤꯁꯦ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯁꯥꯟꯅꯒꯨꯝꯁꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤꯅꯦ, ꯏꯕꯥꯅꯤꯒꯤ ꯑꯁꯥꯁꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗ ꯊꯝꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯏꯆꯥ ꯐꯍꯟꯒꯦ ꯐꯍꯜꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯠꯇꯁꯨ ꯂꯩꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤꯅꯦ, ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯇꯧꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯊꯧꯗꯥꯡ ꯑꯗꯣ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯁꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯃꯣꯏꯅ ꯂꯝ ꯍꯦꯜꯂꯒꯅꯅꯦ ꯃꯁꯥ ꯃꯁꯥꯒꯤꯅꯤ꯫ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯃꯉꯥꯜ, ꯅꯃꯥꯁꯦ ꯒ꯭ꯌꯥꯟꯗꯤ ꯐꯖꯅ ꯇꯥꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯃꯁꯨ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ꯫ ꯈꯔꯣꯕ ꯉꯟꯇꯥꯅ ꯍꯧꯒꯠꯈ꯭ꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯝꯖꯥꯎꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯕꯦꯊꯣꯏꯁꯨ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯗꯨ ꯎꯍꯧꯔꯗꯨꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯔꯣꯕ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯆꯠꯂꯤ꯫ ꯏꯕꯦꯊꯣꯏꯗꯨ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯕꯨ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯄꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯁꯨ ꯂꯛꯅꯒꯤ ꯌꯥꯎꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯛꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯣꯏ, ꯀꯥꯏꯗꯅꯣ?
Kharoba di mangonda nataboy khanduna chumna adum chatli ibethoi su mong hadi amukasu tawrami. Oi, Mina kaidanu hairaga Kharoba mamai satlay thorai. Ibethoi su Kharoba na udringe masadu machi amada satlay sili. Kharoba kanamta layba udaba aduda yuyon famda changge haiduna matung satlay thoktuna mi haifet yengdai. Matamduda magi nupi ibethoi adu mapop ikai kaidana leblaga hairaklami. Yari moiba yumda halasi. Nang di kamaina. Huran banang naluna tawba thabak to aina karigi khangoidoino. Nupi nang chalam. Ai di chaloye chatpa tarasu nanga chatoini. Adudi sida leram ai pathorake. Moiba wasi khitang haibada wakhal tanasiko. As ai guru oi hairaga. Ngasi ne yam haujarak janu. Aina saura adine. Ai oina changdaga tapta kai thaklaga thorakani. Masi nupi sidiba. Asumna namdana ibethoina Kharoba bu puduna mayumda halai. Ima baba nabani kadai chaluino. Napa huran base pharuri bani. Baba gi mangal la baba ga lairik tawrurasi. Ima gi mangal ngasi dine aina bo khoida chaludoini. Nangi mama do machanupa ama phangli. Adugi ne ngasi ipantai. Adudi yam nungaiba pawnina. Moi badi nungaini thakpa chaba hairadi nungai khraba. Asumna ngai haki matungda ibethoi machanupi du puraga mapamda chatkre. Ibethoi na mapam hek yaurakpaga. Ibethoi gi mache na hairi. Haima, ibethoi nang di kaidawre namai ga dum usilin he. Iche aise handati thaba khara kalli adunani. Ibethoi gi mama aduna hangdai. Bema nangbu nangi nupadu bu yu thakpa khara pharabro. Ibethoi do mache gi mamangda ikaiduna haizili. Hoi ima haujikti thaktre. Irai lemana marak thatlaga. Is ima nachin thinu ko. Baba do nahansu Yoo-Ngao raga laidudi. Icha tombi tumile. Ibethoi gi mache tharikna. Ibethoi angang da minamge khangan. Asuk chawkhatlaba matam asida nangna set chariba pirol dubo kain. Aduga laklibase napam. Adusu nong phadok yam tangna lakpan. Ngasidi mi su tingadawribani. Aduga nangakta lik mari macha amata su sirakti. Kari yumbalu nangi yumbat sibo. Ibethoi do mache gi wahaidu da tasingni ikaiba phawi. Mayumdagidi mana set chariba pirol aduna khwaidagi phajare khallaga set charaklibani. Adubu ina khunba imungda ongkibi mache gi mamittadi phijat figai oina ubiri. Aduna ibethoi magi fijido makhut aduna chetna paisilaga ikaiba amadi nungaitabadu khanglaga tapna hairakli. Iche aidi iche khoigum nungai yaifaba imungda paithungdrabani. Aigi leijaba pirol ase set chaduna lakpani. Tharik amuksu nungaitana hairai. Iche gi ibethoi iche na nangbu hanthana khanbadi nate. Haujiki matamse phijolna migi sakchu tae hairibani. Khangdre aduna haiban. Phare nangi na funeral se thupchinduna thamkro. Ai maudagi ama lawrake. Pharabasu phatrabasu ngasidine maugi mapamdagi misu mayam ama lakadawribani. Wado hairaga tharik magi ngakta siriba sanagi lik machadu lauthoklaga ibethoi gi ngaksamda sizinbirai. Ibethoi du ikai nungsi yanaduna mitluda pirangsu ihaurakli. Tharik makha tarai. Nang luhongba matamda imana chawgira pikira sana machet amatang oirabasu lik mari macha amatang oirabasu loinadi hapkibani. Mado kadaida thamkhrabagi. Ibethoi du kari khumgadabano khangde tumiluk thaduna lairi. Tharik thokre aduga machanupigi upudagi mukagi sud ama lauthoraktuna ibethoi da pirami. Ibethoi du hena ikaiba haibadu oirami. Thariki machin manau ahumni tharik na ahalni aduga makhada mopa nupa adu taraga ibethoi ni iton tonbini. Ngaihaki matungda ibethoi kuina leiramdabida mayumda halaklami. Mahakna mayum yorakpada Kharobadu manjunaraba khungaw amaga manjunaraba purit ama lituna ibethoi gi mapamda chatkadabagi leirami. Ibethoi yum hek yorakpaga hanglami. Moiba kai chatoino. Aidi nang loba lake tawraga. Ibethoi wa makha taramde maithong adu isuk sui. Kaidawragi nangbo. Ngasaidi harau harau chakraga hojik peri peri tawraga halaisina. Ibethoi na tapna hairei. Moiba
Nang yusi kayam kuina thakini. Kharobade ibethogi mapamda hainaragliba wasingdu khangdabanina jamna khumlai. Tha aroida. Ibethoi saurabna. Nangi tha aroi haiba pakhumdo maduna ti aina taningbasi. Nupi karino ne nangna saurisiba. Ibethoi do mabukning yam nungsina hairei. Hoiba ai ngasidi ichegi mamangda yam ikai. Kari maramgi. Ai luhongbada yaurangba sana lupa amadi aki amaugi phizet aiting pumba nangna yu sum ngauraga leirabanina aisu sel thokpadi natabanina arai ba pochai sing aduda tainaduna loina kaithok thamtokpa yunthokpa tawkri imung asida afaba aruba ananba phizet aiting amata leitri aina ngasi seliba phijol asisu thainagi amanba aduna ichega imagana aibu asigumba phizol natragadi leitabra haiduna hangai yami kai likmari se sisu ichena pirakpani sisu ikai mandana piramdri ai kona piraki kharoba wakhal ngai hakhali ibethoi makha tare aise ipuroi ba leina leina mimang thokpada chopa ikai ba nangba haibadu oiri sumaina nang leina leina aina kayam kuina karimata leijadrabi amagumna asuk tona hingdoino masigi sarupudi seki bana hena phaiye ibethoi tu kapsu kapli kharoba tapna hoise ayu thakpa leplagi sidagi dine ai yumasigi award apa amata lehallarogi mapuroi bagi wahai do tabada ibethoi ta sengna thaklaroi dobe khanduna harau sarami kharoba tapna adunupi ai imanaba amatang unarukhigi moinane thabak chatnarise aisu yawge hairugi nang icha ani siga phajana leiramuko ado horen yudi amuk thaklakanuko asumna kharoba thokhirami matam ngai hak hojin kiduna numisu tasilaklami madukana duda ibethoi macha ani bu lairik nga hak aurai haladuna mana chak amuk thonglaga pizaduna tomhan khirami aduga ibethoi di chak chadri mapuroi bahalak pangaiduna leiri matam adusu phana yamna thingjilakle aduna ibethoi do mapuroi bahalak pa ngairambadagi madi uithakhirami ngaihaki matungda nupa amagi khonjelda yu taptaba makhai ngauraga laurupagi khonjel amakhak ibethoigi nakong aduda haife taboi lakoi tawraklami khonjelu tabada ibethoi fuk hawgalaktuna masamdu punsilaga mapanda thoraklami thongada nupa kharana asumna hairi ta kharoba changu haibani nangbo itai mana halaktrena sonaramani kharoba marol mariga do suphatana haireklami ei changagi ko noiju halo wado hairamlaga kharoba thongalomda makhonga do karanga turanga thangduna amuk lakpa hawi aduga amuk sumasadu tudoi tawrakpada thangnamba makhonga do phakchinba ngamjada maning mamang chingduna amuk lepe ibethoi so madu uribani aduna madi khoidau saugatpada loiri kharoba makhonga do amuk thang amuk lep tawduna lakli machinda so asumna hairi kana legi swai jibo ai gumba aphau gunda ga lei bro thoro long ne amtang am thokna jine ibethoi du khonglei thona changsili hoi kana ro changai do ibethoi sauna mapuroi bagi pambo matuda namduna haifet kolaga khangching chingni aduga ngamboi ngamdabon mapuroi bu chingduna puraklaga mangol gi churi ta phamaduda ki thek namsili hoi kana ro chingile kana ro me noi ne hekje singbya mi ro ise namai thugai ro ibethoi sauna wa haiba holaklami oh nangbu ngasai thabaki mi unaruni hairam badai ne kharoba magi nupibu yamna sang chinglaga kauri ibethoi naoi ibethoi kapngang ngangba amu horakle aina si thokani haibase asaina khangabani ash yam de nangbo glass ama khaktane ho yare ai taningle yu glass amana asumna ngawba hongde aina nangbu kaya da pha ningiba ngasai ichegi mamangda ikai haiduna nangse ipuroi bani haiduna wakachabani adubu nangnasu aigi wata bidre kharoba du khangsau sauga lei aduga hai noi na se tun man bido
Ha, mathibong do tapta khai charaga, tabak manam da shuda kai, warim ngang mi mana, aigi nupi ibe thoida, adum na ikka haiba yabro. Hayengi numitane, aina nangi sanalupa, fujet laite, bari da laigani. Aduga ne, noi na che tuntundo, aduga, noi gi nama shinam nambi amaga laidai ne, adugi mamangda lena gego. Kariba, aigi imabu sinam nami haiba. Karoba nisagi mayai na haini hairoi khangde aduna sat hairak lami. Chumbu chumdro, noi gi nama do, masak nena kachilai muing maladu. Aduga kaigi rumana, wa chapit ngangido. Hayeng nangna napam chalaga tamucho. Adushu noi namada. Ma, naya nupana nangse. Ku manam nami. Aduna ne, zandwa yung nabachay do. Naya nupana puthuagi haire ana tamucho. Akoy gi humay na ne, yang kok sigay ba malay budo. Adu pura kani haramo. Ibetoy sauning mana masado laita pam khangdre aduna sat khumi. Ho ku manam na mise, akoy manati, nang ni nang. Aduga chandawagi chayduna ne, nang mali. Kaday digi yang kok sigay bano, nang nasibida humay din ne, yu yon pamda khaliba, may thado, aduna hekta humgadori bani. Magi nupigi wahay tuda karoba puk hawgatuna, ibetoy ado, makut ado, pudoy gilam lai. Ibetoy ado, masado khangcha chathoki. Karoba masado, hawgat pangam jaduna amuk tusinkri. Ho siro, nang da siro. Asok pataba nanga sumyuman minaduna layrabadi aise, khana layraga ngauduna chakrani. Asungna numittumadi karobadu, juri makhaduna phai khangde phatte khangde tumduna laikhirami. Aduga ibethoisu imungda changlaktuna, macha anigi manakta phamlaga tapna hairi. Imagi mangal, icha thoibi. Imase, nakhoi ani chauna naba yokpa ngamloidoribra khangde. Noidi angang oiribani. Nama aina waribase, karimata khangde ko. Wahaiduga loinana ibethoi tainapam khangda miludagi pirang mari kharasu taraklami. Asumna nung sungan kirami. Ibethoi na mapalda thorakpa matamda kharobadu mangolda tumduna lairami. Ibethoi wa amata hairamde imungda khonglai thona changluraga ising batina mapairaga amuk thoraktuna tumliba mapuroibagi mathak aduda joro joro hekta haijilami. Kharoba khangprek khangna phukhaugalai. Ibethoi sauna hairi. Aina nambu lausin kharada oirabasu pigadra khanduna haikiba wapum nuroki komda loina tahan nangdine chakhruja kadaidanu machalaga tumuchu apangba nupana matupui asingba nupana mon phui haibada nang tawre kharoba tapna aina gadawragi nupi ho kaim tawdiye yare aisu ngasidagi ne ipamda chakhrani yumse nangna thokpa kusira sida palhau wahaiduga loinana ibethoi kablakle aina icha ani esiga imungi chana thaknanaba pubada kayang waramgani isung imanabising kena nana nungaina leiba uraga aina asuk chakhotaba mafam asida fijet phigai khara se chaduna leiriba nangne ai leiriba makai karimata awaba khanglare ai leitaba matamda imungi awaba su khanglakani aduga ai leitabagi awaba su nang soidana khangkani nupi aibu nang napamda hanko hakiba Haidabasu aidi chatlani. Aisu nungaina hingba punsi marialdo pami. Yuda ngawba yurai chuba nangdine. Aingondagisu nacha anidagisu. Yuduna loine helumgani. Nang lehor. Natomta lehor. Ibethoi magi pendaba mayamdo haiba yaba khara hairamlaba matungda imungda muk changkri. Karobasu tapna hawgalaklami. Ibethoi macha anidubu puduna thorakle. Karoba yu thakpa misak ama oiragasu matu macha adudi yamna nungsizai. Aduna magi nupigi mamangda sathatuna lepi. Kaigino aigi lambi thalise khangguno ai chatki nupi ai lanjare se matungda amuhana thaklaroi ai taning digi nangi khongbal amutang chongbuda kokpa wasakto ai sukta taning digi mangal tapna ima baba nabani khainara doiro ho khainabada nate lambi da thengnaraba phawbuda ne kaunararoidabani as adudi henmandro nangso ibethoi amuk kapli tawba khonjela hairi ai leibase nang yu thakpada yamna yelamgani aduna ne ai leitragadi nang yu thakpada thingbinabasu leitredana ai chalage hando haibane kharoba ibethoi chakhigadra haina su pakhatpa phawi aduna
Ibethoi makhut adu magi makhutuna ta pharaga magi nupi bu kauraklammi. Ibethoi, hoi Ibethoi, ai lanjare haba. Matung manau amukhanna yu tharoi habani. Yare, ai taningre. Lai koti kudra homdoi tonglusu nangi na chinse lakna phana bangam kadaba nate. Ngai haki thopa ma bangai da haijinba. Hainingba ngangningba ne nangna haidorak tuise. Ai bu hana sumaina tawrambro. Nangna phana oktrasu laibakini khalaga. Ai su khangba yabadi khangidana. Ai di aigi isa sida karimata kalak mi hoba leiti. Angawba nanga icha ani siga kuina punsi nungsang na himbinaba. Masi khaktane. Aina khanbana nanga icha ka. Aduga nangna khanbana yu tabu thakhawnaba khanbana tro. Asumna ngasida Ibethoi do magi pendaba sawningba mayamdo kharama khaidi fongdokli. Kharoba su Ibethoi bu themjinaba honai. Aduba Ibethoi di tasengna sawkhra male. Macha ani do puraga mapamda hankhirami. Kharoba su upai leite mana khamba yaba khamlaga su Ibethoi na ta khidre. Aduga somdu su Ibethoi nga hak sawningbagi mayaina seli iliba mapi marol ado thiba phajabagi waga tawrudre. Aduba mapamgi thongal yorokpa matamdadi Ibethoi macha ani da onsinduna hanglami. Imagi mangal noibu imagi pirol se hek yengbada yammalabrane. Khara phajaba ma sela uyadro ima. Mi sawri kandu da bu kadai digi pirol phajabano. Laose bubo khoide changasi. Ibethoi mayum hek yorokpaga mama bu kaurami. Ima Ibethoi gi mama du thorei aduga. Haima kainu nang tawrei sina. Ai yumda matam kharadang leiki. Ngasina amu kaidawnaraba. Khangde ima ai yam sawni. Ibethoi macha aniga luinana mayumda leirami. Numit kharani gi matungni kharoba makhongda tongliba sendal adu nama amana makhongda tongli aduga nama amana makhut khudang aduda yalaga setliba khongawa duso khudola mana sangna tahali aduga khudola mana khuru mapa phawba takhali aduga hairang turang tawraga maning mamang chingduna Ibethoi gi thongalomda Ibethoi bu kauraga janglaklami. Ibethoi khakta kaubaga natte atopa wahai kharasu yauri. Layeng phairaba kharubagi khonjel aduda thongaldagi manengpokpu kauraduna hairami. Ho inempok aikhoi nupigi mama naya nupana bhakti tawjariye joy. Kharoba matumda joy hairaga pakthabada amuksu tusili. Madu ubada Ibethoi do mapam lamdamga oiri ikaibana loiri. Mangalna ima baba se ai lawsiluge. Imagi mangal nang tumi layuko. Ibethoi gi mama na hai. Bema chalo nangi nupa che anta talu chu chalo. Ima no ina chairu choba. Aina tanbada yararoiba mama yam kanbani. Ado ima ai hangasu leite hayuko. Ibethoi gi mama do thokhirami kharoba su upsit amuk pham amuk long Ibethoi gi somang yausilaklami. Ibethoi gi mama na hai. Kharoba kainu nangna tawrise nang aikhoi bu usitabro hawgalo yam thuna nayumda chatlo. Inempo nachanu piro lobulai kaigiro noina phajalaga thamido. Hai Kharoba nang angang macha maksu nate chalo hayeng ne Yoo-Ngao bo pharakanda lao ngasigidi hal. Inempo ai yu thaksu thaktana kana yu thai haino. Ibethoi gi mama do sawningba phawrabra khangde aduna amuka so haireklami. Chatloni nangbo icha nupa do halaglabadi nang soidana phubiba tare. Kanai macha no walaude nachanu piro kauthuro ai hangragi. Ibethoi thorei aduga nang sida kadobu laino. Kharoba su nisagi mayaina maisi phajana hekta kali aduna sat hairei. Nuksibe nang laitaba yumda ihang aduna nang lobulai law yum jalasi. Ibethoi gi mama na yengo basi mamai khukalasi yumda chatlo habane. Kharoba Yoo-Ngao bugi haunabi wado haini hairoi khangde. Haiba yaba yadaba amta khaktre aduna sat hairaklami. Nang atopa karana yum pangi haino. Ha aiga kaina banga madro ngamani chatlo. Kharoba Ibethoi gi mama da onsinduna kauri. Oh mai pakpi. Ibethoi do mapuroi bada sat yenglai. Ibethoi gi mama mai pakpi su Kharoba da sawni yengi.
Kharoba makha tarakli. Mai pakpi bema. Nachanupise sum phajala thambise gegino. Tharakta ngamadro. Ibethoigi mama mai pakpi sauna changsinduna. Kharoba bulaktana chingkhali aduga mamai du khupakna anira kumba sasa thajili. Kararo, engora praise. Ibethoina, lao, yum chalasi lao. Ayum chaloy. Noi na paungi na chit tundun man bido. Aduga, noi gi na bung chum phangang man bido. Aduga wari sana kini. Duga, noi gi na ma irui man bi mai park bido. Aina thin chem doini. Kharoba do mayam changduna sum khamlambadagi khanghode ibethoigi mabung ama leibado chachang silaktuna Kharoba gi mamai du da kinna ahum mari rak chok chok thinjili. Ibethoina khami. Kharoba di hanbi ba yuwa ga nate aduna ibethoi da onsinduna amuk sawi. Ibethoi gi mama mai pakpina hai. Mase usitrini. Matung yade haibado khanghalu. Asumna Kharoba bu mayam changduna kharadi phubiri. Asumna haukhre numitto mathangi numittani. Ibethoi matamdu yamna thingchilakpaduda mapuroi bu hawdokli. Moiba tabro si gyan tarabo. Kharoba mamai mamika da loina pomdi. Aduga masadu su mayamga lakna phana tawbuda pung tek tekli. Asumna matam kharagi matungda Kharoba masadu kaisu tawdre adubo China khuldi leiri. Ibethoi mapuroi bubu karemna ba wahaida. Moiba yu glass amta paibigero. Nangshune yam horakanu ko khongse thangba yamna nari kansidane choinga ngangakanu. Yugi mahauga China ga kanani hina magul leige. Nate noibo aisi puge haisu gyan taraba matamda phuramudana. Adusu nate. Mi Yoo-Ngao bogi isana leiriba mafamdu phawbada. Sorarel dara lekangdara khangdra kana duda. Men tagdra kana duda. Asukthina phuramisibu noibu ngawbraba. Nangdi yu thakpa matamda khaktang karal tabanina Yoo-Ngao ringai duda phuba tabani. Harabani napunsido si hawdrido. Aduda sunatana Aikhoi dana khamni du kok do odana adudi nate nangna mu chinsilaga aingonda kawrei du kaigino ba adudi ne ngahaktang du nangse aigi mita boloina urakpai wani aduda aisu chinsin du na kawruba adu kaidawragi kaidawba bu nang popaga halaido matung manaw thakkoba yudo kharung thakkoba nokpu nokninge aidi asumna matai manaw anido wari sanarira marai yenarira khangdre adum tawduna leirami Asumna numit kharani amaso haujinkre adubu Kharobadi chanana masadu leng otpa ngamdre mana Yoo-Ngao raga ibethoigi mapamda chattuna law khongluba migi mama mapa piban pabanduna chairubanina ibethoigi mapamgi mina Kharobabu yam totpadawna tolakliba adugi China kholdu hojik phawba kokthri asumna sum leiraklabada ibethoidi yum punanaba hotnabada awaba oire madugi cherektuda ibethoiso masa mungamlaktre Kharoba yu phana thaklabasu magi nupi angang budi yamna nushiba miyoini aduna magi nupina naraklabada Kharoba yam nungai saramde Kharoba makhungdu sekli thanglaga magi nupi gi manakta changsili ibethoi tapna moiba icha ani du chakrabro chatkre ado nang na bayade ai sidegidi matung amuk hana yu thaklaroi aina nangi nakok paiduna wasaklibasin ai yamna soiri Adumaina wasak bigana nupa haibase nong matang oirabasu kauthoktu namanaba singa pulakpa matamda thaklakpasu yai aduna yari makhaidi thakpirakana ai suktak tharo ai mai chawchawna leiraga karigi nangna chakni bisagani aigi khongse nabe hek phabaga inkhol koigani laukumgani matamgi thabak sunomdana namana cha ahumbu nungaina thamgani asengbaro moiba Asengbani naina haise noina chega imaga na haido yam chumi aisu miyoiba kawbani na numito yu thaki khalambadi nate ado aisu ikaibe kaibe amu yu thakchilori nang sawganu ko ayam okluje moiba na adumaina gyan taraklagadi aisu kaidobagi najadoinu ai naba phari moiba asumna matam kharagi matungda Kharoba yusu thakidre Mana ngawri kanda ibethoina yamna wana yumdu puraga lakhibani adubu ngasidi ibethoidu thabak mana amda suhan kidre Kharoba nupa ama oina mathau chapchana pangthoktuna sel yamna talami Kharoba haujikti hingbagi mahau adu khara phangbagum tawrakli aduna masi nongmada sel kharadi tandaba yade haibagumna khankirami mapuroibana
ꯈꯣꯡꯒꯨꯜ ꯇꯥꯔꯛꯂꯕꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯤ ꯏꯕꯦꯊꯣꯏꯗꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇꯅ ꯍꯔꯥꯎꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯔꯨꯕꯅ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯛꯇꯨꯅ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕ ꯅꯣꯝꯕ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯑꯋꯥꯠꯄꯅ ꯄꯤꯛ ꯊꯟꯈꯤꯕ ꯏꯕꯦꯊꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯋꯥꯠꯄ ꯊꯣꯏꯅ ꯂꯩꯇꯅ ꯃꯆꯥ 2ꯒ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯐꯅ ꯄꯥꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫